Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie z tej strony Raygames, oto jest kontynuacja piątego rozdziału How to Tie a Gofion Mask. Jak widzicie, znajdujemy się w tym samym momencie, w którym skończyliśmy, bo robię sobie mały maraton z tej gry, żeby ją tutaj wreszcie zakończyć. I nasz Ronan się właśnie obudził po swoim pięknym śnie, w której widział Ray. Tak więc, grajmy dalej. よく眠れた。妙に元気になってどうしたにゃ?にゃった夢を見てね。なんだかすっきりして。ああ。一目あっただけでここまで元気になるのかにゃ?信じられないにゃ。悪い。さすがにうざったいか。昨日あれほどすまなかったな。心配かけて。俺の方が大人なのにみっともない。もう心配ないよ。君のことを傷つけさせないから。どうやら昨日の尋問は甘かったようだな。おにゃ。ボタンジョメク。飯だ。 スープ1皿って少なすぎるだろ。お前の分だけだから十分じゃないか。化け猫になんか。Jaki bredny. Nic więcej nie powiedział. Udał się w stronę schodów. 昨日のパンを残していればよかったな. Dotknął zupę palcem, po czym go polizał. 毒は入ってないみたい. お腹空いたんだろ? はい. Jest razem z Ronanem. Jest razem z Ronanem. じゃあちょっと味見させてにゃ。はい。アリス。美味しくないにゃ。これじゃ全部食べきれないにゃ。半分もらってにゃ。それならしょうがないね。じゃあいただきますにゃ。Powoli zaczęłam jeść. Jest okropna, ale naprawdę muszę coś zjeść. 君は普段自分で料理するのか?たまにするけど、いきなりどうしてにゃ?せっかくの機会だから、もうちょっと君のこと知って。例えば、何が好きだい?そうだな。好きな食べ物とか?あ、やっぱり魚?私のことまた猫だと思ってるにゃ。じゃあ魚は嫌い?普通にゃ。好きな食べ物は あまりわからないにゃ。グロ、あ、おばあちゃんが作ったものが全部美味しくて。いい祖母に恵まれたね。悪かったね。きっと今頃家族は君のことを心配してるだろう。それはここから無事に出られたら、俺も一緒に謝りに行かせて。ついでにお嬢さんをください。じゃあな。Tak, na pewno poprosi ich o rękę. からかわないでよ。どうせ私はロナンに釣り合わないとでも言うにゃ?だって、どう考えても、年が違いすぎるだろ?それに俺は子供に手を出す反省。あ、それはロメンツブルーズとは言ってたらいいんだけどな。え?下はじゃあ、ポビュージェットズとペンに荷物いいわ。私がロナンと同世代だったら、惚れてくれるのかにゃ?さあね。面白い。 いつも面白がってるね、君って。いいじゃにゃい。はい。Podałam mu z jedzoną do połowy zupę. これ以上無理だから最後まで食べてにゃ。はいはい。Od razu zaczął jeść. Zaraz, czy to jest? 突然黙って、どうしたんだ?私の初関節キスにゃ。君ね。 No cóż, lepszy taki niebezpośredni pocałunek niż nic, nie? Ja, imano uci ni, jokio seri shio. Nie? Kimi wa koko ni kuru mai ni, aniki to atta yo ne? Donna hanashi o shita? Jak wiele mogłem mu powiedzieć. Powiedz mu to, co niezbędne. Opowiedz mu o wszystkim. No, o wszystkim mu powiedz. Jitsuwa ne? アニキというよりもこの前追いかけられた時に助けてくれた男と話したにゃ。なんか zrobił się bardzo poważny.
彼はなんて？私が捕まらなかったらロナンが殺されるかもって。バカな。それでこのネックレスをつけると会話が伝わるとか。でもどういう意味かわからないにゃ。Показала ему мой нашейник. Ты размазывай настрой? Оре но сирана и токоро де бец но отоку ни конна моно цкераре нанте. Арие най. Конна чизай ку ни тео дас нанте. Ирисса най. О, Езу. Серио, будешь броги в ей цноты? Тека, оре нанде конна ни мукацай терен да? Сока. これが可愛い妹を知らない男に取られた兄の心境か。にゃにゃ。すまない。ちょっと取り乱してしまった。にゃ？ロナンこそ何か掴んどこにゃ？親玉の正体分かったこにゃ？それは。捕まった方が都合がいいとか言ってたのに、何も掴んでないにゃ？本当情けないな。期待したような結果はまだ出てないけど、今の状況から。いくつかの情報は割り出すか。To znowu ta mina strażnika miejskiego。彼らは躊躇なく俺を捕まえたんだ。警備隊を捕まえるなんて始末が悪い。彼らにそれなりの力がなければ、きっと逆に逮捕されてしまう。つまり？彼らの後ろにはそれなりの力を持った人がいる。政府関係者？ん？何か知ってるのか？その。兄貴たちって政府関係者。本当か？ロナンって兄貴の仕事知らないにゃ。聞いたことはあるけど、はぐらかされてね。てっきりどこかの用心棒かと思ってた。でも兄貴たちは敵じゃないにゃ。少なくとも彼らの仲間じゃない。兄貴は君の正体を知ってるんだろ。仲間だったら彼らにも知れ渡ってるはずだ。なんか難しいにゃ。そうだね。不安にさせて悪かった。ロナンはなんでそこまでこの問題にこだわってるにゃ。私を守るためとか、もうそういう単純な話ではなくなったにゃ。え？政府関係者の話にまでなったら規模が大きすぎるにゃ。この。Wygląda na niezadowolonego, ale jeżeli coś mi się stanie。やっぱり俺には何もできないのか。君のような小さい子を守るつもりだったのに、どうもそれみたいな。ああ、ロナン、przytuluj mnie i dostał naszyjnika。Co？ジュリーのような不審者にこんなものつけられても文句言えないな。だから、このネックレスには仕掛けがあって、単に会話を伝えるための道具にゃ。今、なんて？はい、そこの二人。おお、szybko się odsunęłam。化け猫とイチャイチャするなんて、何度見てもみっともねえ。だったら見なければいいだろ。お前ら別々のところに閉じ込めるべきかもな。ボスもまだまだ甘いな。そういえばお前のボスはここに。俺がそんな質問に答えるわけねえだろ。お前はなぜそのボスに従って俺たちを捕らえるんだ。万が一のことがあればお前たちもただで済まないだろ。へえ、今日は妙に自信満々だな。昨日は役立たずって言われて拗ねてたくせに、その化け猫のおかげか。ますます気持ち悪いな。言ってろ。だいたい俺たちに何かあるなんてありえねえな。Jego oczy dziwnie się zaświeciły。Gdzie wy te oczy widzicie? Może jest pod wpływem hipnozy?話がそれたな。おい、尋問の時間だ。彼女もか。当たり前だろ。おにゃ。じゃあ、いざ、ビオロン。Dlaczego? ロナン、オブロイミエ。ボジャキコリタシ。Poprowadził nas przez wąskie, ciemne przejście pod ziemią。Strasznie tu, co i co nam zrobić? 怖がらないで。Pewnie wyglądałam na przestraszoną。こっちだ。Jezu, jakie pomieszczenie. これは... Jak to możliwe? W środku celi znajdował się wielki dwacen i pani chudziarka.
Ta chłodziarka wygląda strasznie. Nic do niego nie dociera. Lepiej go słuchać, nim sytuacja zrobi się jeszcze bardziej nieprzyjemna. Zostawił nas w środku. Myślałam, że teraz rozpoczniemy bolesne przesłuchanie. Miro. O, zobaczyłam, że wielki dwacent zaczął migać. Spędzicie tutaj pewnie czas. Pewien czas, Boże. Niedługo rozpoczniemy test. Zaczął rozglądać się po wszystkich zakamarkach. Damida. Wczygina oi kabini. Ano kurechan to tsushin iga ijoba nai. Konna chōshiki hazure no mono o tsukuru nante. Myślałam, że w tym kraju wszystkie wynalazki są pod kontrolą królewskiego ośrodka badawczego. To znaczy, że powiedz Ronanowi o swoich przypuszczeniach. Milcz, powiedz mu o swoich przypuszczeniach. Nagle zbliżył się do mnie. Przytulił mnie i przysunął głowę do swojej piersi. O Jezu, Ronan. Kawaisoni. Fureterna. Podniósł naszyjnik i odezwał się do niego. Mówił coś jeszcze po cichu. Och, a więc tak to działa. Czemu wcześniej to do mnie nie dotarło? A jednak... Wygląda na to, że do tej chwili nie był świadom, co robi. Zauważ, że możecie być obserwowani. Powiedz mu, że to obrzydliwe. Zauważ, że możecie być obserwowani. Wydaje się bardzo zdystansowane, chociaż nikogo więcej tu nie ma. Czy to możliwe, że obserwuje nas ktoś, kto... O, ktoś, kogo nie umiem wyczuć? Położył się. Znowu się przytulicie? Proszę, proszę, proszę. Nie. To prawda, że coś do niej czuję, ale tak jak brat coś czuje do siostry. Ale to, co mówiłem, brzmiało jak... Jak mogę robić sobie obciach z takim spokojem? Czy od tych ostatnich rozmów moje uczucia robią się jakieś dziwne? Sama mi mówiła, że takie słowa jak lubić czy podobać się potrafią być niebezpieczne. Nie. Spojrzałem obok i spostrzegłem, że już śpi. Jest naprawdę urocza, ma białą skórę i puchne policzki. I nawet kiedy jesteśmy w tak ciężkiej sytuacji, podtrzymuje mnie na duchu. Czy jeżeli ja tak czuję się wobec młodszej siostry, czy Lei czuje to samo wobec mnie? Przez chwilę czułem się, jakby to Rei na mnie krzyczała.
Rei i Neko. Ich wiek i osobowość tak bardzo się różnią, a jednak czasem mam wrażenie, że są do siebie podobne. Zaraz, Neko mieszka ze swoją babcią. Czy to nie tak samo jak Rei? Nie, nie. Przecież gdyby Rei była Lukrecją, wiedziałbym o tym. Łzy? Przesunąłem się, by otrzeć jej łzy. Nawet to, co czuję do Rei i Neko, ostatnio się upodabnia. To niedobrze, Rei miała rację, że za łatwo się zakochuje. Czy on się zakochał naprawdę? Błagam. O nie, zimno się zrobiło. Obudził mnie nagły dreszcz. Chyba jednak zasnęłam. Chociaż noszę tę kurtkę, jest mi strasznie zimno. Czy pani chodziarka się popsuła? A może... Spojrzałam do góry na dziwną panią chodziarkę. Co zrobię, jeżeli przeziębię się i przez przypadek kichnę? Czy on udawał, że śpi? Ach, przecież to on mnie przykrył kurtką. Nie chciałam czekać na odpowiedź i go przytuliłam. Znowu traktuje mnie jak młodszą. Jaka ona słodka. Przytuliłam się mocniej i położyłam głowę na jego piersi. Jestem strasznie zażenowana i moje serce wali jak młot, ale czuję się bardzo dobrze. A co ja tak zrobisz, dziecku krzywdę? Boże, Roman. Ja nie wiem, czy ja tego odcinka nie będę nagrywać, wiecie, dopóki się gra nie skończy, bo po prostu... Mega jest. Ale... Papa to mama ga inai no? Iranai ko? Minna ga iranai te itte mo, ore wa iru yo. Onii-chan, dare? Ore no koto. A, to tylko sen. Amaete, ii no? E? Jej spojrzenie przez łzy mnie zawstydziło. Ojde. Przytuliłem ją i głaskałem po włosach. Osi, osi. Kościara, honto ni nider ne. Dare ni? Sore wa... Nagle coś puszystego dotknęło mojej szyi. Dare ni nio? Nia? Watashi o dareka to machigaeta nio? Ach, rozumiem. Zaśnięcie z nią w objęciach sprowadziło na mnie dziwny sen.
Moja senność stopniowo ustępowała świadomości. Jest taka miękka i tak ładnie pachnie. Nie, zaraz, to tylko kot, właśnie! Może to przez jej sny, ale miałem wrażenie, że wtyła się we mnie mocniej. Ona jest kotem, wcale nie czuje dziewczęcej miękkości ani nic takiego. Bądź silny, Roman! Boże, te rozterki sercowe. Serio? Muzyka? 111, 112. Powoli podniosłam ciężkie powieki. O, ja cię kręcę, jakie słodziaste! To jego pierś? 112, 112. O Jezu, jakie to kochane! Spojrzałam do góry i zobaczyłam czerwoną twarz Ronana próbującego chyba rzucić jakiś czar. Nie! 130, 130. Może mnie nie słyszy? Nie mam wyboru. Znowu go ugryzła. やっと振りまいたにゃ。だからって噛むことないだろ。マジで痛いんだけど。無視してた罰にゃ。可愛い顔して結構鬼畜だね君。猫は基本肉食だもん。それよりもなんで心臓バクバクしながら変な呪文を唱えるにゃ。長く監禁されてるから頭までおかしくなったにゃ。なわけないだろ。平常心を維持する俺の苦労を知らないくせに。 Z jakiegoś powodu zawsze, gdy się nie skupiam, zapominam o naszyjniku. Honto, sajakna jogio da nie. Kanshi ga mada tsuite tara. O nie, dwa cyn się odezwało. Kiedy skończył mówić, wielki dwa cyn zaczął wyświetlać wiadomość, zupełnie jakby nas usłyszał. Czyżbyście mieli przy sobie aparat podsłuchowy? Shimatta. Koe o cinsaku suru no wasureteta nio. Ne, dou da? O nie, ja się boję. Mężczyzna wyszedł za ściany. とちょなんとかって。とぼけるな。お前らの会話なんて筒抜けなんだよ。さて、空耳じゃないのか?ごたくはいい。こんなクソ寒いローの近くに長々といたくねえんだ。そうだ。ローの温度を一気に落とせば、盗聴器も凍るはず。な。そうしたら奪わなくても済む。 Nacisnął guzik blisko celi. Do celi wdarło się niewyobrażalnie zimne powietrze. Nie, żadne z nas tego nie zniesie. Jak tatazme! Luna, jak tatazme! Znowu wspomnienia z przeszłości. O nie, to teraz się wydarzyło, ona to jest Rei. Patrzcie, nawet dwa tutaj. O, brachu! Brachu, to ty! Powiedz, że to ty! Walij go kletą znowu! Nie! Dlaczego w tym momencie kończycie? Moje serce tego nie zniesie. Ale dobrze.
Skończyliśmy piąty... A nie, odblokowaliśmy, dobra. Zobaczmy sobie, jak to wygląda, wiecie. A, mamy te bonusy? Teoretycznie został jeszcze jeden i jakieś zakończenie, to wiecie co? To ja będę na ten odcinek kończyć, teoretycznie. W sumie, no, jeszcze bym pograła, to może wam po prostu dam taki dłuższy odcinek, a wiecie co, z tego zakończenia to będzie osobny chyba jednak, dobra. Dzięki wam wielkie, kochani, za oglądanie i do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się ciepło i pa, pa!